Tanwersylla lle hi, medda Dadi Fochyn gan Elgan. Waw, medda Peppa a George yn syn. Pen ysgwydda coesa traed, coesa traed. Pen ysgwydda coesa traed, coesa traed. A llygaid, clustia, trwyn a cheg. Pen ysgwydda coesa traed, coesa traed. Yn o'r tŷ, cwrdd â mamau eraill a cael bach o ymarfer corff a rhywbeth i ben wneud. Learning Welsh with the babies, and it's just a chance to try and pick up a little bit more and just to, yeah, to learn, really. It's great for the babies as well to interact with the other children and the other babies and do all the nursery rhymes and chats all in Welsh, so they get used to it. It's great. And over the summer, because the classes are finished, it's good to keep something, keep your Welsh going. Sim gymaint o bethau fel hyn yn digwydd yn y Gymraeg, so mae'n braf iawn gallu dod i ymdeithasu yn Gymraeg a cael y plant i ddechrau canu o pan maen nhw'n fach iawn yn Gymraeg.